Matur ya. Sahabatnya matur deh. Dia guyu berarti sampe matur. Ala iki. Dia matur sampe. Baik sama tuh yang diatur. Saya ngomong gak ada ngomong. Aku ngomong kali berarti awalnya. Bisa apa? Jangan mendem. Jangan mendem. Itu juga apa? Belum apa? Jadi mau dipiye? Cinta mati. Kau dia jujur. Kalau tidak jujur, tangannya dan kakinya terpotong-potong ya Allah. Cek malaikat kalau dia berbuang di dalam hatinya, tangan dan kakinya terpotong-potong. Pikiran nanti. Tapi pasal pikiran nanti. Soalnya nenek masih. Apa sih? Pas. Lama. Tuntas semua. Pasal. Sampai tuntas sendiri. Nah aslinya Pak Gunung dia panggilnya aslinya daerah di Tuban atau Jombang? Orang di ayo sepeda-pedaan. Orang di ya? Oh namanya. Kudu dikencang modal sini karo wujudnya mau apa teh ini sistem ngomong ilik kan ya wujudnya wujudnya apa Sop-sop nih, kan lorong dulu nih, atau dulu. Mix. Sama mari gitu ya. Atau bawa makan pasti kira masalah. Karena ini sama apa ya? Obatnya kalau udah sini kan rokok, dia di clopping, ya kopi yang jajah. Ini bosok itu lah, ya sudah dilakoni seperti rasanya itu. Nek amale kaya kudu dilakoni tenan untuk desa. Senajan nek dhewe nglakoni tekan tingkatan dasar ya, awane tobat tekan siji. Pondasi istiqomah 2 bulan gitu. Ya jenenge awake kan isih makome lale kan. Sak lale-lale lafat Allah lan duduhe tetep ono benteng. Ora. Pikiran aku. Iya mau dino ayo kutaan. Sini Cinawato. Pemandi tentang tulang. Anak-anak apa to, Pak? Anak dulu.
Mande main tanda kula. Wong Jawa kan desa. Ya, kecil sini ya. Keliling no TPA, nggih, ditarik. Aku langsung mati kebun ini. Rambutnya rapat lah. Arang-arang. Jadi dia arang terus tapi dibuang. Yang ini buat apa? Rambut sejati ya? Apa tuh mas? Ayo motor barang. Kue. Jerokokan Mbah. Rokokan. Nah. Tapi kalau curiga kula kena mantan. Emang aku cerita. Soalnya kalau ngawali pikiran begitu mikir. Menceng apa ya? Oleh panggung ya. Dan mas Ari lo pikiran lo gonku terus ya terus aku mulai nong mas sedih lo sih. Batal langsung. Balik ini awal lagi. Langsungnya panggung ini energi malah. Mas mari. Aku Islam ya. Timbang kowe ngono rupane elek. Jajal Mas ya, belajar Mas. Sampai iseng-iseng aturan. Iki sama belajar. Sing tenanan ora tenan membaca ora bumi. Saya gue itu rasa dibujui loh.
Duh, keturun. Mas, bentar. Ini mas, saya tadi mas. Kopi, mas. Jajanan. Mas tiba-tiba saya tahu mas. Ayo ucap. Saya diker rasanya. Asing tapi saya gini ya, kayak ngene ya, linglung tuh lagi ya. Kopi. Foto. Tapi mau berdiri Selasa mau. Dulu gede. Asyhadu an la ilaha illallah. Illallah. Wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Saya bersaksi bahwa Jadi tembel masuk gede langsung terkait. tiada Iya, Tuhan parah-parah. selain Allah, dan saya bersaksi Tapi rumah saya sampai sore posisi Bahwa- terus ya. Nggih, waktu ini. Iya. Nabi Muhammad Cuman buatan sampai Aku tambah pilih aku tambah toko bikin penggerasi. Ini kan posisinya penting la kita lo arah itu. ilaha Bisa lagi dalam. illallah. Lagi dalam langsung. Muhammadur Rasulullah. Penting belajar konsentrasi. Soalnya biar orang ngomong diajari orang apa baru bikin terus. Kuali sirai liwo. Boleh kalian juga kadang penyakit komplikasi. Kok nyontoh penyakit nyontoh komplikasi kan? Di tempatnya dikenceng ya, enggak kowe nak. Itu dok, obatnya sekali obat. Kabeh keringat orang. Udah saya maju. Ini kan pasukan nih sampai nomor itu. Kudu aku. Dewan. Oh, sama wis tak kena sih. Masih tiru ya, kan ya. Kasih tengok. Iya, pengaruh tatak orane. Ya. Nanti dia tahu ya dia. Jadi ya. Oh, ini tadi dia pengalaman deh. Bisa melihat. Bisa Sing melihat. berapa ini Bu? Yang ngomong mawon. Oke. Oh, Sing keren kok. Iki grandong cilik, Mas. Ngono mek ku tuwek rasa ubasani. Iki grandong cilik rasa ubasani. Tuwek ngono. tuwek sampean. Sampeyan tadi Mbah nggih. Ya wis ngomong. Kowe ora wis. Jadi ya ini. Jadi mbok sampean apa? Tahu lah di statusnya. Di jenengan. Ditari, nggih.